kami warga Sinaga mete. Nah, jadi maulati mati Tuhan tah, maulati manang dihamu pemparan yang guru nami. Ima nang sumulu, bersumulu dalam kuasa nang guru nami. Di baik kamu do tutu marataran na bidang berduluan natorok. Di baik ini kami adorok sehupasa sabun na burukon on nama ari bertudi di na burukon asa sada rohamuna peparan di na burukon tujuan na roh dung tataruhon ano tunganan perena persatok kinani kami siang hula-hula muna marga bajeritan rakdo Sinaga asa sada songon dayun ni dua orang mas sada merdua dayun songon air tak songon lima ata tuhamu peparan ni naburu namion sonari be pasatan nami ma ulas sabut ni naburu namion ulas perpuri siap kami hula-hula na bajeritan rakdo Sinaga. Jadi buat dia mau ulas sabuk ni na burton asa tabasahat. Roro kami hula-hula muna marga Bajaidan Rakdo Sinaga ima dinong bersungguh na buru las diari sedarium ma manggara erit nagok waka rasa hula-hula Rodi Raja ni Huta, Rodi Raja ni Bius. Las di bawah setikam mana baru pasatan nami sabutmu. Dalam nami matangnya tomat dan nomor 2 di bata. Asa mana putih na uli, mana putih na dinggan oto akapin parmo to akaring na ngro. Sonari pina baru jalma sabukmon ang asa tugabina tu horasna akapuparamon putinga. Jadi selama naburu deh, selama tinggal mak kapok paramon, tu ibas na tu gabi na mak ka tu julan na ron kapok param kara na doga sa sekolah na katu bisuk mamaya kabaw pumi paparami, bolo na maluli itu berpakat saya dabok maka pakat na tumibo tu akare ng roto paparam deh. Iya, teman. Gabi itulah. Sumuluma ure jujungol ni inang nami na jumulu mo pingo iya pung nami opulopit mangalak boru ni rajai pasari usiamit muda sor tuma dadarat nasida dua bawah dua boru iya anak siap kangen bahwa mengalap boru ni rajai boru Sinaga sian utas tabutawon dot boru Pajaitan sian utas siatu paduaon anak paduaon mangalak boru aturi sian karanginan dohot boru Cimamora sian uta tinggi dia boruna siak kangan ia boruna siak kangan meramu dia mohon tu anaknya umbur nami Silitonga dia boruna sipai dua marhamu dia ma tu anaknya umbur nami uta soit sian uta soit dan display properties mak extend orang duplikat mulu duplikat saruban iya amang kami opuhonong na baban
ini kan extend Mangalap boru Pajaidan, mangalap boru Sinaga boru CV mah tampil itu sih. Pajaidan, Siajur. Di bahasa-bahasa kuat taruh darat dia sida bawa obat walu boru. Monitor bayi tampil layar dia. Itu melu full script doanya. Jadi secara singkat simpul buat orang mas di mau buat orang sudah nun satu kodok ngah kalau dia mau waktu secara singkat mau kain. Oke. Ya. Anak bawa siap kangen. Pesta Natal lo, kontrol lo. Natal ngerok kontrol lo. Harus. Hah? Oh. Ia pinopar ni anak na siap kangen sian anak do boru ungu di pinopara pitu walu halak. Minimal mah duit. Ia anak na supaya dua penguma pinopara sian anak do boru ono pulu obat halak. Ia sian anak na si nomor tolu sian anak bawa do boru penguma pinoparna saplon halak. Ia sian anak na nomor 4 pinoparna sian anak bawa boru penguma onom halak. Ia siap boruna walu halak. Ia siap boruna siap kangen pinopara siap bawa boru penguma siap halak. Ia pinoparni sipai dua siap boru bawa 56 halak. Ia pinoparna sipai tolu sian bawa boru penguma 42 halak. Ia pinoparna siap boru sipai opat siap bawa boru penguma sudah 25 halak. Ia pinoparni boruna sipai 5 siap penguma siap bawa boru penguma sudah 60 halak. Ia pinoparni boruna sipai onom siap bawa boru penguma 20 halak. Ia pinoparni boruna sipai pitu sian bawa boru penguma 10 halak. Ia pinoparni boruna sian sipai walu sian bawa boru penguma onok palak. Jadi pinoparni na tuan opungisi hono sudena penguma 500 halak. Jadi pinopan ni na tuan jadi songonima na boy terpajoto kami duguluni kinanami na walong na kami on opuhon diamu damang doda inang songoni suri padat maula di perjolo untuk buat kai salah hipas duam ro tu tonga-tonga ni alamanon mamang kakawang kami di Banginuruan nami asal buat kamu kami yang kamina buka satu asa di pati wakta di dapat kami pas-pas nai
Leot pinupari opung sionon roha horong. Hai oras naksu sopes be pinoparna saya makorasi ma ibudianna. Jadi sonima jolo untuk mulai nak Kalau ibator sebenarnya supaya kita nak Sira merdeka tu siamun. Jadi songon ima amang do tak kamu inang songon jujur nuluni denang data baru-baru bon. Mulai ate ma di tuhata anggiat ma di pas-pas tuha surya ka peparanda tujulan narion. Jadi binasa batal acara mese. Madokata ma peparan ni opusoti. Tuamat kamar tua di bata nama ngalehon hai paso di ka do tiki boita jongjong apalagi pertikianon ima di par moding ni inok tuaon diamung keluarga siang bapak tua nami jadi isok dohami siang keluarga ni bapak gamu opusoti udok nyan sian kirakan nakaning nang apola olak kami nya kulit jongjong narap palenge dia mana duminggan gading gabe di patjong kami apalagi di kiong jadi tuhamu ayang bodi si kaunanon si ada si kaunon duita dua dono aing bapai bapak dua do bapanan jadi na pasti iya semua dia na di pikiran ni ala keluarga ni bapak tuaon inok tuaon semua ni donang pikiran kami jadi kami ison sian keluarga ni opusoti mado bahwa inok tuaon semua jujur mulu nakaning nungagabi titir maranak titir marboru marpaopus yanana marpaopus yaboru satu namar nini satu namar rodo jadi ngatung nagabi nunga di calo inak tuaon jadi nang dohonon nami sian hami andi muna songon hatani pasai masih donon nami asa balga tiang ni rumah balgan mat yang isopo nunga gabe inak tanah tuaon uga bilang ma peparan anak kena poso saat sulu ma saat tubutian saat matu tigaras toh di rodang di bulan saat matu tu gabe saat mangulu sudi ponoparni inok tuakon gabe jala horas kuhub di dongan di Tuhan narwa somoni masya kami keparani opusoti Dumulu kini batapan tinggal basai ala dilehono dihita di ari nasa dario kami dihita dumulu tiur ari di matsaca dihamu hula-hula nami saluhuna raja nami dengan tak tola pau matokata dope bisa tikyo aung dope nean akka amukku alai hubereng akka amukku kumaju mulu lao jadi mana perangnya raja nami matokata pau raja nami di pertua ni daw opuko mulu hingot do ditiki metawala magodang di hutau doau sudah hubo todo manang coba jala opung doli na hinape alay mana do maniop rumah potong si gorong-gorong horbo do hokben jadi boloro inokku among nengolang jagal berem indama alam marborong itulang do bapak jadi bolo sakuton nuaing bolo au anak ni haping halakon nama jala kato dicukluk borong naga opung ni bapakku punya borong naga Tuapuk inok jadi bolau dihamuna si tawon-tawon man ba anak ihapi muna nama ngayon na ako pa torso dihamula-hula na ni suli limobi paparang ni opung lago sa rohamuna mangino siya tuhat at kapasipasi diyan nang inay akas nalaho tunga-tuton na ipapagatuhan na dihamusuri akas nalaho turucog ilaw sa dilagasan na pa kahit yun na nasuwa ko ilaw niya bingyan mo nang biyak ka siya ng tutubato mo
pati lucak sulen kesungar hadi hamu abu hendak kesulit ikutina hata sakali dong siap sulit dong ada tulang apapun gabe majalah horas jadi dok rakunian kita sa paparado pulak nama asa si sada roha si sada tahida sada tuk sada bisno katan non tuk sudi mahita rapotan uli sonari haton finasa maso tu paparani baktu nami Malabi Pak Andre wah do surata kata bang jadi ngado surata saya dari Surabaya Pagadong dua sila paubi salak kami sa paparan ni kahaduli muna o bulacat batok kata nauli sudi mamu bunanya juton dapotan parsaudia luluan nasa rumah tua besok kami naik jong-jong di muna sokon nagi orang muna nakalingan tuk sono pada perjong-jong nami las marwah di badan dan di muna dia musa dulu na paparan ni na jojon mengasajo muri na tahun di persuon na pradikyon ima di juru ni jamu na marampang na barjualon si gonggong sa lupa di sinaon para otorannya anak do palimbasan di boru tuaka na namang ihuton dia muna sa lupa na penopara monover kami na kaning jujur golu ni opukta na jojuat ta pradikyon luga genjang umurra wal bibitu masih torok do pinopara 522 Nasa kabar di seda pinoperli na doon. Ada na pisongoni. So kami siyan hahaduli muna. So nalpursidua marasar ba kasosoy ditoron ni Batangi. Na pinonggabi na doon. Torok pinoparra ganjang umura. Ang gapas-pasui setong do mapurang nai. Di sana lima abradikyon kami siya kahaduli muna mangiro na tok tomata na barto di bata asa di bulian ni na doon diamu sa luhut na pinoparra aka namin met ibur-ibur bakurang ma aka pasikola kita betuhata habituhon diaka na doon tenggek sorma dua ma tuari namin ito di bulian ni na doon asa sorong Tahun kini sidoturo nami asa tiboma tiang rumah tibuama tiang isobo nungga gajang umurin na doon torok pinoparra diamu akka pinoparra sa luna si gajang umur mahamu sa luna jala si torok pinoparra matudu taban namin do hatan so kata pasipasuan so kata ni na doon mandokon dia musa luna aka pamparan na doon di dia pihamu maringanan di pas-pasu tuang mamu di gabi na niula di sinur na pinahan dia ka pertiga-tiga di leptuhat tamba dihamu aka pangamuan na tama tuari na maguton dia ka pergarejo di kantor di pemerintahani di tapetuhat ta dihamu aka tibo di pangkat asa bertisani dapat dihamu akka silas deroa tuari na motor di budian ni inok tak manang opukta nak sari maduon sarmatua opukta nak sari maduon sosoran na mahata nami so katen iskodua madon nami asa pakat hotang basior-sior ya duri among mangalak ka kapaparan ni na dodon sa dusimamu dapotan at kaparsaulian matututab nami hata nami mariti hata ni dodon tuwa madok asatak di maulu alam galit ya magadege dihamu sa doon na paparan na dodon mangilo kami to kata na warto ni bata asa tuari na manguton tubo mo dihamu anak partai dalo lubarang boru muna akka parmat dala parene matutu asa tubo mariara di parto pradilka di burian na dodon asirohan ni Tuhan dihamu sa doon na pinaparra di lema dihamu
saya tunggu diamu anak Nabi jala boru akan napatas maroha. Ma tutungguan nami kata pas-pasuan Tuhan muda salukna asa saat masolu saat matubotian. Lungo pasat kami hata nauli hata naringgali Tuhan mu salukna paparin na dodon saat mamu horas talaga biyan. So lima nabuy pasat kami apa dikon hata gabi-gabi. Na budang mapan rahamuna kuna tuamu akka ang diri nami lumurnya pinapari inuku na sa umayo luluan bulon na pinasangapan luluan na sa umayo diamu akka parungaiku ang diku pinapari dainang na sa umayo sauti berupa sejarah mana pangalaho na hubidi jalan na hudai sian pinapari ko misihon mula manilik yang mulai berjaya na tutuai bui panahon ko tunna buju situ sudo amang udah nahina satu misihon satu ang dini babe aman mahon nahina tung akadol mandak budon ko tas marunga suang sudina pinapara ka ado pola nagabisita hata-hata sibuyudo sa merintay nga di ang mga yanak ko namin matang yang nagungos mamong kamat karibata sa saat paswasi ida karibata ang pinopar nung at mas torong de paswasi di bata di ang pinopari na ang mga po kumisihono 500 kono puno. Merhijay ma di hamak kaya anak pun namin sa luna. Kung matanyang nangos, maduk mo na di na tuwa magtaribata. Songon hata ni debata na madok. Kujima Jehovah ade kordiku, tungunang halubahon dengan basa na sudin. Tadi jono bisa sonana di sesuatu debata. Na pinasani debata, tuwa mong pinaprena tutuin. Saat kamu orang sudah kerja, mana di bawah satu nama pinopar, jangan orang binggam masih dia selalu nanti cuma melihat mah, ketemu nama di bulan kuno sekolah, ketemu nama menipu, kamu akak pinopar ini, nasi 2 tahun suaka hari nama milon, dari itu kamu mah tanah kau pilih. Kujima Jehovah ada gatiku tunggunang harpahon dengan bersana sudi. Nunga tumanerak di sudi pinoperina sudi. Dia seperti di rumah kono pun agak di dia ni hamun be anggus tumatarao. Kasi marpanya mata debata saya juga pernah di sana sekarang di pinoperi kinata na sa rumah tahun karina nangton. Dalam panggilan namin juga mau ke anak pun namin. Saat amang dulu saat dibuat, tolong dicek dulu nama dibuat. Di larohano pikiran dot sihilalahon muna di bangor dinginnya itu. Dia nak pernah. Ya, beja lah orang tulang. Kamu mak lah. Ah, rodo kami ulah-ulah muna rap dot rodo. Imam ulah-ulah muna marga sinaga dot penjahitan rap dot. Turang rebuk muna marga siahan manang raja di hula-hula namin. Di son hamin jong-jong alana sisada pembenan do hami hahaduri nami do penjahitan anggiat songon dos rohani hamuna peperanna di bertuan mina burungan. Jadi di bertuan mina burungan, uang kami do ulos paniari tuamu peparan mina burungan 10 walu lebar. Oh, sudah. Ba hamu mandang mengatur. Ba duku pasatamen non maju dulu saya kangam ma opa bawa risma sadawi walu boru risma sadawi
Parsagoma matu bawa pusian anak sudi. Parsagoma patu bawa kubur sudi. Tu parsagoma matu nini nebur nemo sudi. Tu parsagoma tu noro sudi. Sada matu. Iya lagi mengatur. Ayo. Oh, gali. Jadi. Turcut tuh lah, oh 39 namanya. Ini nama. Jadi Tuhan alang guru nari lain asada. Tu ibu tahu ni na guru ni masih ada tersoni mah dia mau yang penai. Ya betul horas lah. Manusia kami tulang rurung muna magkasiyahan na sila Serigar 2 maulus. So manima, ang mana mga turunan kaya kaburo. Kadang macam dia ambil kudang gula-gula, baru mau tu sampah-sampah. Kamu kudang gula-gula, dok sampah-sampah. Sanari naik mengalir pahami lau pasal ulos tu anak penami ulos penyari bahama do kodang mengalir tidos dapat
na buruon imanogot ni Arion. Lasong onima sa luhut na to pinokpar ni na burong mino. Sinar matong parhorason, sinar na kapasupasuna di jolan ni Arion ko amu sa luhut na pinokpar ni na burong namyon. Akar raja ni amang buru di hamu sa luhut na pinokpar ni na buron. Kupahami do ulos si torok rapu. Ang giyak matong tujulan ni Arion. Di pasu-pasu hutuhat tama sudena nasa na ni ulan ni tangam muna dohot na ni ulan ni pikiran muna perhidian nami mayatongi ulos na upasahat tami asatong sigat jangumur hamu songon na borukon songon na didok ni na tua-tua gajang rin na tiang di rumah bajangan tiang ni sopo nunga sigat jangumur na borukon dihamu sa luhut na pinokparna takas mahamu uhut sigat jang pinopan. Langsung oni mah ulus na gajang nasi pasaton nami. Mamasuk-masuk mama atta mertua di Batak. Molo tung urak kapal idok rohamuna. Akkara jane emang buruk kaberek kusa luhutna. Anggo basa ni Tuhani hafal do pasaton na pasuk-pasukna tuhamuna. Ino na boy si pasaton nami siat kami hula-hula muna tulang muna. Jadi mulut songoni biasa sahat manauli sahat nadinggan. Sahat ni solung mena sahat tupotian. Upasahat kami ulus na upasahat na partu hamuna akay di anak nami sahat mahita sa luhut na oras jalagabian. Mo lutuk sa kodi pendo pangolobi nami to hamuna baru pagkauna. Masob hami to hamuna katulang. Raja nami. 10 raja-raja 10 raja juju. Mo lutuk sa kodi pendo pangolobi nami to hamuna ulima ro hamuna kaya katulang na. Gabi jano.
do tinggi situ suara ima natinovan yaman pamartata manang persidua natonggi nunga tumasay lasi tutu rohanami ula-ula muna mazale agi madudu marhiti gabe ma nani ula muna sinur pahapa muna asa dohon masukon belok menada dua bagot lo naman halto dulu tuang pendapat lebih oras mahami ula-ula muna mazalo juga bina mahamubur namin namang alia Ye, madudu. saat masulu saat matupan hatan nunga sabe pasatan urus penari dia muna saat magong muna panggabian do par horasan Ye, madudu. abu rausuhan namin teh Oh, itu lah. Ujian matang. di dalam permusik kami gabi lama pada kasatan ini baru mah setuju Kerajaan Emang Buru. Oh, itu lah. Dison hani meratapak tulang bona pasari. Jadi songonar hatai diari na liwat Emang Buru. Pasakam na nama ulus panyari sa pulelo. Inarat Emang Buru kuma na mga turhon. Mga tuisi hatian. Gabi jala oras lah. Jadi sang di dok ni hatan itu tu madu konok penguru. Asa belgai na tuang ni rumah belgai temi sopo. Nungga gejang umur ni na baru konok sorna tuang. So gejangan ma umur nyamun nak kena poso. Ye. Asorat ni mangka men na tuburat ni. Asorat ni mangka men na turat ni hotang. Pidi umai mabata di bagi hotang. Tuk tu dia pihamu pinapar ni na baru ko manganaka. Saya itu sima na bau dapat samolan. Ye. Jadi asa ditambah dari miris. Tubuh na sumorok. Anak pedihamu riris buru betul torok doa muna may satu nasarma dua. Jadi saat disuruh minna saat botean. Lerang mahamu sa rumah dua mangulu
Jadi sahabat pengkajian sahabat berkhulasa. Jadi mulai hati batu tu dia mau tulang nami basari nunggu di belum perang munaon. Suak soni tu terok na pilopar atau hari basugut. Tulang raja nami. Molo tu di tugunya lama nope dia lebih hami hamuda tulang. Do sobba di humami. Barsobba hami tu hamuda ka tulang raja nami. 10 jar-jar 10 seri si majuju. Molo tu songot dia benno di haror nami. Songon pasahaton sobba nami tu hamuda. Ulima hamuda akatulang. So ni dokon istu tua maron nami da suko puru susakot balia da sudah tuh nasi maron nami da susah dia tulang iba tinggal satu itu mereka usah sona mangebas jo pengurus tulang. Jadi semua ini di situ itu ada konok tu rencana yang baru. Asa bagus tu nama hatu dulu nama kemudian. Hipas mahamu nama ngalian. Ba tukar nama di hamu nama ngalian. Hipas mahami nama caru putih mah. Jadi ala napsiko wasat nami pas-pas sudah ulus panyari tu pemoron nami permusit nami. Baik kamu aja godang hasa-hasa ni.
hamuna salut na poparani na poro nami nong bostang tapadop-padop di bagasat tikion nung adisok kami nuaing hula-hula muna silitonga dohot siringo-ringo ima di namanggohi gokod dohot jojomu marhite-hite di parmoding ni naboro nami di bagasat tikion alanido di hamuna salut na poparani na poro nami upayuti utami do di jujur ngoluni na boruon nomor pinopar 582 halak na sangat luar biasa odo vehia binegi pinopar risada na tua-tua sampai 582 isu debasa ni debatadui jala marumur na boruon 87 tahun alanido di hamuna saluh na poparani na boru namion pola songoni torokna 582 halak jupang gosongon hata ni na tua-tua nama dok di pinopar ni na boru nami osongoni torok di dok na tua-tua balik tak pagawe tumudal hositadoan arimu magawe sude paparani na boru nami on tuktakas do werek kami hamu masih paulolo alanido tarlumobima di hela nami dohot boru nami di son ngadisok kami boru hula-hulam silitonga doho siringo-ringo lau manggohi gokot doho jojomu sidono nami tuho boru doho toto hela do sude bon parani na boru namyo di bagasa tingkio bolo petung marhabot ni roha hit marhabot ni roha hamu alai hatani debatano nama dok hamateat do parhitian lau bongot tuamai jala nasa jolma ikomate alai no porlu si bebomuna di sudehamu poparani na boru namion perbueni ulau di bagasa sadarion naik tubuh di hamuna dame dohos sadani roh apalagi nunga 582 halak mungkin adong namon naso masih dadan alai pos doroha patuluhonon ni debatado halak diakan amar-hamarangi dan ngolo lilu halak bolo marningo dodi akatona ni opunga molo lilu jolma bolo marningo di bona pasogi alanido pos dorohanami sian hami hula-hula muna siringo-ringo doho silitonga saur-sauran nami ma son hatani na tua-tua mani kopi ulota di bagasa sadarion balik tak pagawe tumudal hositadoan ari mudo gawe bolo tak kasamu masih pauloloan asal lomak masih lijuang lomak soni babua oras mahamuna tinggal di hutan songoni manang di pangarato sahat solu sahat matubotea nunga sahat tutulot tadi bagasa sadarion ulau parsaur matuho di naboro namion sahat mahita oras jala gabean taringot di siwa buan nami pinasa matu anak niba di son tiga madus di rokata hata tugar lama nukul-nukuli ngulumuna saluhula pinoparni na puro namion zala di sodo hamin wai hula-hula muna hula-hula parsiat ima hanami siringo-ringo radot hami marga silitonga ditabani na uli ditabani na dinggan takas tunak kinina ka lae ito bere hamu sa keluarga dibuani na tasuri pada do ima eme na marlutu eme si pernitoti asapak yung muna may obat tugano halhon na ditabani na uli ditabani na dinggan asa gadzang barita gabi gadzang barita horas tarlumubi gadzang barita mamora asa lumitumakas musik dia kahita na marhula marianako kasahato mua akan ako pari raja niyamang guru siap kami marga silitonga nabuhi hubatu pahami dohot ni siados ni rohanami tuluma songrong may do rohaku perdalan na sada mayan no tulaiku radohot ibotokku sada may tubereku si erwin dohot buruku sada manuse tubereku na sumarha sohotan ima tapani panggabi songon na dirok ni bapa udak kunak kini nuaik pe
Kupasatay mematuhamu hahanami ima margasiri ngoringo. Jehovah di batang ison rodo hami aka eda akan bawa ima isyalam adu jumur na boror alani rodo hami mula siap margasiri ngoringo. Jadi hami pe aka eda akan bawa adong duhubok kami ulus nagajang setolok rabu tolu sangon nirot ni ang duli namin ang kinongan sinitonga alay hami manukum matuhamuna eda nami dohot amang baw nami tuwi muhamu sude pinopar na boruon tuwi sema apehon nami uluson asa rohami na law mga pehon tasungonima sukun nami moliate ma mula-mula los padu muda mang dohok godak sopai. Rabu tu hela nami dohok boru nami tu pahopu nami baidang mama godang berliati. Songoni ulos na pinasa una ulos nagajang ulos trok rabu siagia betu mangulos ibada mangulos itrop dingoni jala sigat jamumur jala sitrop pinok pare itu para munai para ni dia pemurung munai dari masugu di selani raja nami raja ula molo tuk song di sopen non dia lobihan hamuna raja nami ulima roh hamuna disi tuk song dia penok sobani humami saya tuhat nama nama pasaponi seluna ya
hobatu pahami totongdo rohamu lau pasahaton pisona gajang tuhami akka hula-hula muna asa gajang matutu barita gabe gajang barita horas dia muna salut na poparan ni naporo namion los mangingut tu si totongdo di patu pahamuna marbunga-bunga tangan nami marhite ringkit na tinopa ni pamareta asa didok na tua-tua stuburi pakak main na tu stuburi hotang asa tu siha mo mangalaka sa tu si madapota pacabotang asa sahat masolu sahat matubotian nunga sahat tita masigabian na marhula boru sahat mahita horas jala gabian asopya makpar musik ngami asa baidang godak kesehatan pada mudamang doho godak si tiu-tiu bedang